President, e tema aki di locual ta, entre otro, e Rijkswet, tabata algo cu tabata ya caba riba pipeline pa wordo bari mesa y toch na final sigui cu un cu un concepto di un RAft. Con bin e celebracion awe toch? E tabata algo cu tabata den trayectoria caba. Ok, mi kier tin cu ripiti e pregunta pa mi asina comprende bon. Dus na mei aña pasa nos a palabra cu bay elimina e RAft. Esey a palabra den acuerdo cu ami a firma cu secretario di Estado Van Huffelen. Anto, esey a tuma su tempo y awor el a bira un realidad. Y mi por sali for di gobierno cu curason trankil, cu e ley aki no ta riba mesa mas y no ta bay perhudica pueblo di Aruba. Esey ta contesta e pregunta? Correcto, pero esey ta motibo di full e celebracion di awe? Well, mi ta Marco, ami asina, den 7 aña aki, cu bo tin cu celebra cada milestone y eliminacion di RAFT, ta un milestone enormemente grandi. Si e ley mester a drenta na vigor, of si bo haya partidonan cu talbes pa falta di informacion of experiencia, bay di acuerdo cu ne, djis pa un bulchi placa, bo lo haci Aruba hopi hopi daño. Nos ami ta celebra e hecho cu nos a rescata nos futuro generacion di algo cu por stroba nan. Pero principalmente, si bo puntra pakico mi ta asina contento awe, mi ta celebra e hecho cu nos a kere den Aruba. Pasobra mi bay back den tempo, pensa mi bay back awor tambe na 2020, na juli, na juni, juli, augustus, september, ora cu hopi hende, of tin varios hende cu no a kere den Aruba. Firma pa caba, firma pa caba, firma pa caba, firma pa caba. Esey ta loke bo tabata tende. Pero nos a kere den Aruba y nos tabata sa cu si nos sigui negocia, mientras nos ta mustra un maneho financiero responsabel, cu nos por logra cosnan grandi. Anto, esey nos ta celebra awe. Bo a menciona rato cu ta wardando conseho di IMF, como tambe, pues, e trayectoria ta sigui toch un otro concepto di un Rijkswet lo bin na vigor either way. Correcto. Esey ta loke cu nos a palabra aña pasa na maart, na mei, caminda cu nos a yega na un tipo di hybride oplossing. Wak, Marco, e cos ta mas facil. E gobierno nobo tin un escogencia facil. Loke ami ta haciendo ta prepara e mesa pa nan yega dicidi den e menu cu nan kier. Tin dos cos den e menu. Of bo bay paga 6,9%, of bo bay paga 3,4%. Anto, laga tur cos cla. Nan ta djis yega sinta come. Mes cos cu nos a haci riba tur otro tereno. Si nos bisa nos no kier ningun Rijkswet, nos bay paga 6,9%. Si nos tin placa p'e, nos tin. Pero si nos bisa cu negociacion, e resultado di negociacion ta duna, cu esaki ta algo cu nos por biba cu ne, anto ora, bo por paga 3,4%, esey ta un. Dos, tin un exit clausule, pasobra den e ley di LAFT, cu tin awor, no tin un exit clausule. Den e ley cu nos tin awor, nos ta mara na supervision financiero. Den e negociacion di Rijkswet nobo, tin un exit clausule. Y tres, Hulanda ta dispuesto, si yega na Rijkswet hybride aki na, ta dispuesto awor pa presta Aruba tambe e placa di debe prome cu pandemia. Dus e debe cu awor redobla di señor Mike Eman, anto el pa refinancia esey tambe na 6 na 3,4%, cu un reduccion di riba 3% riba e debe. Kiermen, e menu ta hopi interesante, pero no ta na ami pa tuma decision. E pueblo papia, ami ta respeta voz di pueblo, voz di Dios, y esey ta loke e partidonan informacion, awor mes bay dicidi. Nos ta bay tuma menu di 3,4%, of di 6,9%. E unico cu mi ta haciendo ta percura, pa ora nan cay sinta na mesa, tur dos opcion ta riba mesa ainda. So, si ami a lanta for di mesa stop negocia, no tin opcion di 3,4% pa futuro cu AVP bay dicidi riba dje. Esey tambe mi por hasi. No, mi por bisa no, pueblo papia, ami ta lanta for di mesa, mi ta negocia mas. Anto ora mi ta perhudica e pueblo. Pero mi ta sigui, te e ultimo dia, cu Dios duna mi forsa, bida y salud y cu mi ta minister presidente, sigui haci mi trabou y zorg pa e negociacion bay mas mihor posibel pa tin un bon alternativa riba mesa. Na fin di dia, si e alternativa cu tin riba mesa no ta carga e aprobacion di mayoria, e no ta bay door, anto nos tur ta come e ora e menu di 6,9%. Na final, de agora staatssecretaris sigui menciona cu hybride kennen we niet. E cuadro legal riba esaki. Dus conta con señora ta mira. No, awor nos ta trahando cuadro legal, pesey nos ta negociando. Y esey ta e hybride oplossing. Hybride oplossing ta cu ta bin dos ley. Dus e RAFT ta un ley ta bin, e RAFT. Esey ta un Rijkswet, esey so ta bin. Awor nos conoce un ley, e landsverordening. E hybride oplossing ta the best of both worlds. Un parti di Rijkswet, un parti di landsverordening. Anto, mi ta referi na e acuerdo cu nos a firma na mei aña pasa, anto ey den bo ta wak, ey den ta para, cu den e Rijkswet ta bin definities. Kiermen ta bin skirbi cu Aruba lo mester tin un norma pa maneha su debe, anto e norma aki ta un porcentahe di GDP. Anto den e landsverordening ta bin e sifra. 50%, por ehèmpel, ta e anker pa e norma di debe. Anto esei ta e parlamento ta stipulá. Dus e Rijkswet ta djis duna e kuadro dentro di kua bo mester tin un maneho finansiero, bo mester norma finansiero, supervishon finansiero. Anto den landsverordening tambe e mester ta surplus di 1%, por ehèmpel, òf debe di 50%, kosnan asina. Esei tambe ta un lei lokal. Anto esei ta un hybride oplossing. Ku un outo ku ta kore hybride, ta kore riba koriente i ta kore riba gasolin, por ehèmpel, awèl, un hybride oplossing ta tambe un Rijkswet i tambe un landsverordening. Anto esei ta ankrá den e bestuurlijk akkoord i ta publiká riba medio sosial. Bestuurlijk akkoord di mei 2024 entre Aruba i Hulanda.